Сайн байна уу? Та яг одоо ямар тус сонсож байна? Яг одоо ямар тус сонсож байна? Виктор Цаев. Качка сигарет. Баярлалаа. Не хотел быть виноватым без вина, и никто не хотел. Sam, my love get. Sam, my love. You took a chance, you took the fall. Та яг одоо ямар тус сонсож байна? Joel Bruno Mars Just the Way You Are. I could kiss them all day if she'd let me. Her laugh, she hates, but I think it's so sexy. She's so beautiful. Одоо ямар тус сонсож байна? Sia Cheftril. Girl, dance with it, girl. Get with it, girl. With a bang bang. Come on, turn the radio on. It's Friday night, and I won't be long. Gotta do my hair. Та яг одоо ямар тус Сайн байна уу? сонсож байна? Яг одоо Celebration гэдэг дуу сонсож байна. Хэний дуу вэ? Chris Brown, Tiga, Lil Wayne. We having a celebration, let us stay high. We having a celebration. Био Big Bang-ийн дог сонсож байна. Super гэдэг. 정신이는 힘들어해. 무것도 할 수가 없어. 내 정신이. Та яг одоо ямар тус сонсож байна? Electronic quintessence гэдэг. Лимосын дөлгөн. Баярлалаа. Одоо ямар тус сонсож байна? Капканы сонсож байна. Камера скрыта, мы с тобой крыты. Сняты запреты, мы раздеты. Нам уже нечего. Одоо ямар тус сонсож байна? Яг одоо шин санаад байна. I hate you, I love you гэдэг. Hurts me every time I see you. Realize how much I need you. I hate you. Одоо ямар тус сонсож байна? Coldplay Yellow. Look how they shine for you. Everything you do. Та яг одоо ямар тус сонсож байна? Би юу? Мартаас өмнө. Болтыг. Эртхэн гонигтай хайрын дурсан. Та яг одоо ямар тус сонсож байна? Нөө нэг энерги баяландо. Энерги Яг одоо Rocked Way Базарт улс төрч гэдэг дуу сонсож байна. ганцхан ус төрчөө. Усаа би ламбаасан ус. Та яг одоо ямар тус сонсож байна? Сягийн дог сонсож байна. Ямар тус? Grit. Running out of breath, but I got stamina. Running out, I close my eyes, but Уяна. Та яг одоо ямар тус сонсож байна? Сонсоогүй их сонсох гэдэг чинь. Ямар тус сонсож байна? Хараах юм. Лаповчигийн би май лавал. Та ямар тус сонсож байна? Зөв Никтоны чи минийх гэдэг. Чамайг харсан тэр бүчөөс хойш, чамтай уулзсан тэр өдрөөс хойш, цоглох зүрхэндээ би нэг л зүйлийг амаа